Ainda nan a pidi nos pa mustra nan, no, mustra nan si nos tin aanvullende dekking. Esei ta den begroting kaba ke men ke ta gedekt, pero asina men nos a bai hasi un ehersisio mirando desaroyo ekonómiko positivo na Aruba, mirando ku entrada na impuesto ta mehorando, nos a bisa e ta bai tin meevallers ku souiso por cover esaki. Nos a manda e karta einanan i nos a kumsa prepará tur kos pa hasi e pagonan, pasobra ku esaki ta un prosedura ku den gobièrnu ta tuma su tempu pa bo por, no ta di un dia pa otro bo ta yega hasi un pago asina. I tur kos ta prepará pa nos por kumpli ku loke nos a bin ta komprometé ku fin di luna ta wòrdu pagá. Ayera durante di un reunion ku mi tabata tin ku sekretario di estado Van Huffelen, el a bisa mi ku Aruba no ta kumpli. I m'a bis'é mi no di akuerdo ku esei i na fin di dia nos a keda palabrá ku e ta bai manda mi algu por eskrito. Ora m'a puntra pakiko Aruba no ta kumpli, pasobra ku politikonan, parlamentario ku ministernan salario ta keda wòrdu ingekòrt, esei no ta un eshu. E parti di dekking no ta un eshu. Ta e parti di e LNT. Anto el a indiká mi ku e echo ku Parlamento a kambia e lei di LNT ta pone ku Aruba no ta kumpli. Mi no ta di akuerdo ku e ponensia. Mi a splika ku Aruba, gobièrnu di Aruba, nos ta, mi ta hasi un distinshon un rato, gobièrnu di Aruba a yega na un akuerdo ku gobièrnu di Hulanda pa presta nos plaka pa sobrebibí durante pandemia. E gobièrnu di Aruba a palabrá ku gobièrnu di Hulanda ku bou di sierto kondishon nos ta haya plaka presta na 0%. Un di e kondishonnan ta ku nos ta trese e lei te na porta di Parlamento, segun instrukshonnan di Rijksministerraad, i einan nos outoridat a kaba. Despues ku Parlamento pas'é, anto e bin bèk serka gobièrnu ku nos a ratifik'é di biaha, publik'é di biaha tambe nos a hasi inmediatamente. Ke men, bo no por bisa ku gobièrnu no a kumpli ku su palabra. Di otro banda, bo no por bisa tampoko ku Parlamento a kibra un òf otro palabrashon, pasobra no tin palabrashon ku Parlamento. E no ta eksistí den nos órden konstitushonal pa tin palabrashonnan ku Parlamento ku un Parlamento no ta hasi uso di su derecho di amienda. Un parlamentario tin algun derecho fundamental ku ta un parlamentario so tin, otro hende no tin'é. Un di nan ta e lei òf e derecho pa por bin ku amienda. Un otro ta e budgetrecht. Akaso nos ta spera e ora ku un dia Hulanda ta bai bisa Parlamento, Bo no mag di hasi uso di bo budgetrecht, bo derecho di kuestioná un presupuesto? Esaki no ta sosodé na Aruba, mi ta sigur ku e no ta sosodé na Hulanda, i ami ta e último hende ku aki na Aruba lo yega aki den un Parlamento bisa Parlamento, Boso kiko? E lei akinanan, por fabor no kambi'el, no hasi uso di bo derecho konstitushonal. M'a splika sekretario Van Huffelen esei i m'a bis'é, Bisa mi anto kiko bo kier pa mi hasi pa asina nos por paga e 5%, pasobra nos a tur e boxesnan ta checked, kumpli, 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 awor a bin un kos riba mesa ku de facto ta un tema konstitushonal e ta. No ta un tema ku si gobièrnu ta serio òf no ta serio. No ta un tema si Parlamento ta serio òf no ta serio, pasobra mi mi mester bisa Parlamento ku na e momento ku nos a manda nos karta i splika nos ta den kumplimentu, nos a manda tur e amiendanan, e amiendanan ta ta hopi bon onderbouwd i mi ta ta ke pa nan mes mira kon Parlamento di Aruba a onderbouw e. Kimen tur esei nos a manda tambe pa nan. Nos a keda na esaki ku e ta bai pone un ke otro riba papel, pasobra mi bisa, bisa mi kiko ta lokual ku bo ke pa mi hasi. So mi ta kere na fin di dia, si bo puntra mi, hopi importante e ta pa e trahadornan. Tur empleadonan di gobièrnu ku desde un di mei a entregá 5% tur luna di nan salario. Tur esnan ku ta traha na fundashonnan ku a entregá salario, importante ta pa nan haya nan plaka. Nos tin ku realisá, i m'a purba splika un biaha mas na Hulanda, ku Aruba tin ta pasando den un krísis sosial ekonómiko difísil. E ta difísil ayafó. Hendenan ta sufriendo pa motibu di e situashon finansiero, ekonómiko, sosial na Aruba. Na e momentonan ki, nos mester di trankilidat den nos komunidat pa nos por pasa e reformanan importante ku tin ku pasa pa hiba Aruba padilanti. Si nos no kumpli ku esaki, nos ta keda fomentá e situashon di kasi desespero den nos komunidat. Pues mi a splik'ele ku esei ta e problema mas serio ku nos tin na Aruba awor akinan. Nos tin'é den nos presupuesto, nos a kumpli ku tur kondishon. Men nos ta di opinion ku e plaka aki mester wòrdu pagá na tur e mama i tata di famianan i ku ta traha tur dia pa ménos plaka ku e oranan ku nan ta traha pa nan. Na mei nos por a hustifik'é 2020, na 2021 tambe, pero awor yegando 2022, mirando kon nos ekonomia ta desaroyando, ta tempu tambe pa nos kòrda riba nos amtenarnan i esnan traha den fundashon. Ma bisa tambe aserka ku sektor komersial tambe a bati na nos porta i a bisa ku ta mihó nos pag'é. Pasobra awor tin un poder di compra mas halto y esey mes bay draai den economia. Pues 5% cu tambe bay gasta aki na Aruba, usualmente. Pues na esey nos a keda y mi lo bay haya algo riba papel, nos ta sigui na mesa. Nos ta sigui na mesa di negociacion, nos meta ta pa logra pa por paga fin di luna aki y mi tin confiansa cu nos bay keda cla.